Thank you.
I'm not a
me andava, voleva per normale. Oh,
lagu dhewe lho ya. Berjuang demi cinta, demi cinta.
mulainya pohon kelapa. Para gadis yang mulai menari. Para gadis yang mulai ibaratkan merah putih. Merah putih untuk Indonesia. Untuk Indonesia. Jaga persatuan kita, jaga kerukunan kita, jaga negeri ini yang sudah didirikan, dipertahankan, ditegakkan melalui darah dan perjuangan dari para pahlawan berjuang hujan. Hari ini Ibu Pertiwi masih menangis. Ibu Pertiwi masih menangis. Kenapa? Karena melihat warisan-warisan dari beliau Ibu Pertiwi justru banyak dinikmati orang asing ketimbang oleh putra-putrinya sendiri. Sedih ibu kita. Tapi alhamdulillah, setelah puluhan tahun, hampir 70 tahun lebih, minyak kita yang menjadi warisan dari Ibu Pertiwi dikuasai asing. Alhamdulillah, Allah mengutus manusia kerempeng begeng, mantan tukang tek apa? Kayu, menjadi pemimpin negeri ini yang luar biasa, merebut blok rokan, blok mahakam. Sekarang minyak di sana oleh Pak Jokowi sudah menjadi 100% milik Indonesia. Puluhan tahun emas terbesar di dunia yang menjadi warisan Ibu Pertiwi dinikmati orang asing. Tapi alhamdulillah dua lip kita hanya bisa menikmati hanya maksimal 5-9%. Yang 90%, saya tegaskan 90%, dinikmati oleh cocoknya Amerika. 2015 kemarin 2018 akhir, 2018 akhir, si krempeng begeng ini berhasil merebut saham Freeport kita dari 5% menjadi 52%. Orang baik banyak dihujat, orang baik banyak disiksa. Hati-hati dengan berita-berita hoax. Ini yang benar. Si krempeng beken juga santri tulen. Beliau diangkat jadi presiden. Lahirlah sejak 2015, 22 Oktober menjadi hari santri. Kita tunggu semoga berkelanjutan yang lebih baik dan masih lebih baik untuk Indonesia kita. Kenapa Ibu Tim menangis? Karena banyak putra-putrinya yang gak rukun gara-gara beda partai, beda jabatan, beda profesi, bahkan yang miris beda aliran pondok Islami. Prihatin Ibu menangis melihat anak-anaknya gak rukun, yang sini 02 betul-betul lebih baik terus. Yang sini cuma bilang Allah Ahad, Allah Ahad, Allah Ahad. Disiksa sini dan diroba, dia hanya bilang Allah Ahad, Allah Ahad, bukan Allah Ahad, bukan Allah Ahad.
Pancasilaku, NKRI-ku, merah putihku, Indonesiaku, kau takkan pernah